number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, alas 12:37 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata yan? Iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana, marina, intra na sa Iskaramusa. Yes, yes! Maray na udto sa Gabos sa mga nag-antabay ngunya na pagka-udto. Ulit kita kang udto. Good afternoon, everyone. Good afternoon, everyone. My name is... Maray na po sa inyo, Gabos. Kung naiiling nindo, kung nadadangog nindo, bagong ngunyan ang pandok kan Bareta alas 12 asin Iskaramusa. Bagong-bago, gwapong-gwapo. Pero mas gwapo man kirari si Director Edwin Peralta, syempre. Ano na lamang, nagudto na lamang tabi ka mo. Nagpupuo na magnguya kan sa indong mga kinakaon ngunyan. Kaya bata pa lang sa lado technical tabi ha, si Kuya Jun Napolis, ang alamat kan Polanggi. Ang gwapong-gwapo, soltero, kaito. Ngunyan, ano na? Maray na to pa lang dyan. Sa mga nagkakarakan dyan sa Legazpi, sa mga karinderya dyan, ha? Makusugan DCGB dyan sa may parting Pigkale, sa may parting San Roque, maray na udto man tabi sa Indogabos, ha? Speaking of karinderya, mga tugang, nariparo ka bago naglibot ako sa mga merkado. Buminaba mga tugang sa presyo kan lada. Nagbaba mga tugang sa presyo kan lada. Pero daiman so talagang binaba talagang baba nasagad. Binaba tabi mga tugang ning 100 pesos sana. Kaya kung ikangon niya na nagdadangog nasa karinderya ka, kung igwa kan lada, maswerte ka. Ang kilo mga tugang kang lada ngunyan, 500 pesos na. Talagang alangkao na. Maski nga kahit baga 600 pesos kay Angel, so ano 'di ba? So kilo ngunyan 500 pesos na. Sang gato sana subinaba talaga mga tugang ano? At least nagbaba. O naglalaom kita, mga tugang, na sana iniong presyo kan lada sa mga sunod na aldaw, magbalbal na sana ng mga 250, pwede na gayud iyan. Pwede na gayud mag 250, magkabanga sana. O ngunyan, may nababakal na dyan sa market ki 20 pesos. So, ano sana? So, tumpok sana. Tumpok lang. 20 pesos sana. Sana bako lang lada, Tito Renz, ang magbaba. Pati naman sa ibang barakan arugang sa mga gulay. Bagang ngunyan mo, mga marahalo na. Iyo. Kaya baga mga tugang ngunyan, mas importante na nagtatanom kita sa diritang pananom, sa mga harong nyato. Kaya baga gobyerno provincial tangani, ining family-based program sa mga barangay. So nagtatanom tabi, na gulay tabi mga tugang, talagang aktibo. Ini talaga ang pinag-antisiparan ta, na iyo nga ni ini yung magkulang kita ng supply ng pagkaon. Di man ko kita nagkukulang supply ng pagkaon, pero sa presyo mga tugang nagtataas. Yan ang problema, di sa palibot niya to.
Sa mga muya pala magpaabot ni na greetings, mga mensahe sa inyong mga mahal sa buhay, i-share mo man Tito Renz ang sa imong number kasi spoon ngun yan, kita na mag-iiribanan sa Iskaramusa. Yan. Sa kayo numero tayo mga tugang 0966-1931118 0966-1931118. I-save sana sa inyo mga cellphone. Tito ng Aloy po. Asin kay Angel Mustaza syempre. Sa kuyang numeros, sign ba? Talk and text or globe? Both mo na lang. Sige, both. Yan naman na sana. Parehas. Talk and text. Talk and text. 0909-543-4660. Again, 0909-543-4660. And duman naman kita sa mga Globe users, 0915-415-4899. Again, 0915-415-4899. Sabi ni Kuya King Reynaldo, good noon sa indong duwa ni Tito ng Albay. Mahal Pilipinas kung mahal. Matindi talaga si Kuya King. Si Kuya King ang lalaki ko ding mahal. Ay, Tito Renz, may nag-apo, dalat na. Sige. Ay, tigbaba niya na. Ano ito? Si Say daw ito. Si last number niya, 7148. Bad tig-testing manangad kung sa kuya talaga itong number. Siyempre, Ay, mag-upload ka mo pag ano, mag-upload ka mo pag oras lang kitrabaho. Baka siya na pa na nito sa Angel Oo. Kaya tabi maghagad ng load Taho mo ang mga ngagad. kami sunang hagad ng load tabi mga tugang Nag-greet man si si Kuya Joel Barameda dyan sa baka kay Albay. Sabi niya maray na udto po Tito ng Albay and Angel, nakamonitor po kami sa barangay 13 kan Bakakay. Si Braka Joe po yun Matindi ka talaga Kuya Joel. Maray na udto tabi sa gawos na yaon dyan sa Bakakay Albay. Oy, Kuya Renz, may nag-ano sa imo. Sabi ni 4959, paulit po number ni Renz. Okay. Thank you. Ang number ko po 0966-1931118 0966-1931118 sa mga smart users man po 0949-4334-061. May nag-upload Kuya Renz. Wait lang. Sige. Tabaka ano ini. Hello? Hello po. Hello po, si Say po ini? Si Ricardo. Okay. Ricardo. Pagbanggi, anong pangaran? Ano po? Pagbanggi, anong pangaran ni Ricardo? Reka. Sabi ko Confirm na nga ka. ba Si Reka. Ano tabi ang mapaglilingkod mi kay Ricardo sa umaga? Reka sa banggi. Gusto ko pong pabation sa mga sa mga naging kulalaknit ko dyan sa tabako. Oh my God! Kulalap Madami ba sila? Ayun po. Isa po tulo. Oh my God! Apo. Pwede po, mag-request song. Ay! Nandiyan pa ito. Ay, kung kita ko yun song, pwede kita ko yun mag-song. Di mo pwede Dili bawal kita mabublock kita kang Facebook. Tamay, kaya ini, Nalugod po. Sige po, mabati na lang po ako. Okay, Ay, sige mabati po, na. batiin mo na po ang iyong mga babatiin. Bati ko po si Diego. Si Jacob. Ako, Jay mo? Hindi, Diego po. Ito sa boyfriend ko po. Wow! Maray ka Sana pa. all. Maugmao ng Feb-ibig mo. Saro pa po si Edwin. Oy, si Edwin, si yan, alaka. Kuya. Ano na sabi niya? Ang saro niya palang boyfriend, si Jeko. Ang pangduwa, si Edwin. Isus, dua-dua pala. Sige po, baka po nagdadangog siya ngayon. Gusto ko pong maraman niya, magilingan kami tatad sa Plaza Cantabaco. Agoy! Sa inang booking. Secret po. Secret pala. Ay, yuman sana? Ayun sa na po. Tama bata malipot to. Yadaday. Tama-tama iyan, duang boyfriend mo, taduwa man ang mapadaba sa imo. Sige po. Sige, bye-bye. Bye-bye. Reka. Ricardo sa umaga, Thank you. Rekas sa banggi. Thank you, Reka. Thank you sa pag-antabay ko niya na pagkaudto. Ngunyan mga tugang, pag kita ngunyan kasubago ba, nagkigwa kimisa, dyan baga sa daraga mga tugang, so uning kagsawa, so pag erap ba kan mayon, 207th anniversary.
Ngunyan baga mga tugang, so iniong pag mga aki pa baga kita, ang narurumduman tapil may mga tugang sa daraga, kagsawa. Oo. Ha? Pero mga tugang, ngunyan na pagkaaga, igwa kitang nadiskubre, na bako lang palaan mga tugang, so kagsawa ruins or kagsawa church, an natambunan kang eruption kang 1814. Ngunyan mga tugang, tatawanan kita ng linaw ni Sir na J.R. Abdon Balde, ang sarong pamosong historian digdi sa Bicol, manungod kan ining nangyari man sa Budyaw Ruins. Kaya ito baga, narumduman nindo sa mga bareta kay ito. Ang Budyaw Ruins mga tugang, pikakalkal kan mga UP students para diskubrihon nga ni na mas sabi nga ninda, mas dakula pa dahin ni mga tugang kaysa duman sa Kagsawa church. At duman angel sa location. Ararum talagang lampas pa mga tulong harong. Posibleng pag ako duman luminubong, di na mailing. Hindi ka na talaga mailing duman, tararumon talaga ito. Kaya ngunyan mga tugang, apudan ta daw si Sir na J.R. Abdon Balde, sarong pamosong historian. And makakatabang kita duman, Kuya Renz, sa mga aki pa na diit pa lang ang kaaraman manungod dyan sa Mayon Volcanic Eruption naan. Ngunyan tabi mga tugang, nasa ibong na linya, makakaiba niya to si Sir na J.R. Abdon Balde, sarong pamosong historian, para matawan ng tabi kita mga tugang, nin paglilinaw asin impormasyon man syempre. Tagabos baga kita, halos gabos ang aram lang ninda, naapektaran lang ining Kagsawa ruins. Pero data aram mga tugi, gwapa palang sarap pang simbahan, nandadamay ka itong 1814 eruption. Sir, live po kita ngunyan sir sa ISKARAMUSA. Maray na hapon sa Endogabos dyan. Maray na hapon, sir. Maray na hapon sir. Sir, ngunyan po, enot po sa gabos, ano po ang kung ini man na Kagsawa, so pinaka pinagko-commemorar diyan sa Daraga. Ini pong Budyaw ruins man po ining Budyaw Church. Ano po so naging ano man po sinapar ka ini kan 1814 eruption? Ang sa totoo, mas grabe ang sinaparkan Budyaw kesa sa Kagsawa dahil ang Budyaw mas harani sa Mayon. Mga almost 2 kilometers ang kaharanihan kan Budyaw sa crater kan Mayon kesa sa Kagsawa. Kaya ang Budyaw ka ito ay talagang nagulpe, halos naubos sa bilog na banwa. Samantalang sa Kagsawa ay ang mga nakaligtas. Ano po, sir, ang naiiling tang rason kung halos sa ngunyan bagan may ilingta na halos every year Kagsawa sa nasuna unang bitan sa mga anibersaryo lalo na pinaglurumdum niya to sa pagtugakan mayon And based naman sa history ng tiga-adalan, di ba, Kuya? Ang magiging rason ka yan ay dahil sa halos daing natada sa Budyaw. Samantalang sa Kagsawa ay nahihiling ta sa mga ruins. Nyaon so bell tower, nyaon pa so layout kan quarters kan mga Franciscano, nyaon pa so Casa Real, so pasad na lang, tapos so ayuntamiento ay nyaon pa. Samantalang sa Budyaw, kung magtuman ka mo, ang mahiling lang nindo ay wall na puro gapo. Of course, a few years ago, nagkaigwa ki excavation sa mga taga-UP. So, igwang mga pad na nai-expose na nyaon sa erarong kantaga. Ang Kagsawa kaya paano ay hilingon mo sa bell tower. At saka kan 1934, pagkabot kan mga Amerikano, ang lininigan sa naninda ay sa Kagsawa bako sa Budyaw. Sibig sabihin po, nagkaigwang inokupar ka ito kan mga Amerikano ka ito po? Ining Kagsawa, ining Budyaw dahil na? Ay man, siguro Amerikano ang nagturo sa tuya kung paano pahalagahan ang heritage kan Kagsawa. Nilimpyahan sa under their supervision ay nilimpyahan yang palibot kan Kagsawa sakod sa na-expose sa bell tower dahil ka itong panahon kan 1928 nga ni pagka nagbisita ka dyan, pano yan ki mga awot, pano ki mga ferns, bako talaga habitable ang palibot ka yan kan Kagsawa ka ito. Opo. So nangyari tabi sir kang para magkaigwa man kay impormasyon sa mga listener ta utong bilang kan mga nagadan kang 1814 kan February 1. So 1,200 na tao po sa pinagtutuburan na nagadan. Kasabay naman po duman sir sa count so mga taga Budyaw po.
pagwana ako kaibahan na duman. Opo. Dahil ang guminibukan report na ito ay si Francisco Aragoneses na siya ang parish priest sa Kagsawa ka itong panahon na ito. Tapos na-mention niya naman sa Budyaw. In fact, igwa siyang sinurat manungod sa eruption kan 1814 kan February 1 na kung magre-research ka mo ay makukuanin do sa textbook sa Harvard University sa mo niyan. Pero igwang mga historianas na nagdududa na kan sinurat ito ni Francisco Aragoneses ay medyo exaggerated so casualties niya dahil sinurat niya ito para maghagad kitabang sa headquarters kan mga Franciscano sa Manila. So siyempre kung naghahagad ka kitabang, medyo exaggerate mo sa report mo parang dakol-dakol ang mako among donation. So ibig sabihin pala, ibig sabihin po pala tabi sir, dai pala na klarado, na talagang 1,200 ang sunagadang duman. Oo, bako man yan talagang reliable na figure. Kung mahiling nindo ang simbahan kan Kagsawa, sabi ninda, kanso nag-uuso na sumayon, so mga tao nagpasiring sa simbahan kan Kagsawa, tapos duman sinda, ginibo ninda itong pailian. Kung mahiling nindo ang simbahan kan Kagsawa, sa dito yun na maray ang simbahan kan Kagsawa. Sa totoo, mas dakula ang simbahan kan Budyaw kaysa sa simbahan kan Kagsawa. Kaya lang sa ngunyan, pag hiniling mo, pag una mo dakulaon, dahil napagkakamalian na sa Franciscan quarters na nasa tuo ko nakaatubang ka sa kampanaryo, pag una mo sa nasa tuo ay parte pa kan simbahan bako. Ang simbahan dyan sa ditunon lang, nag-recapilla lang. Talagang salit lang palang talaga. So dakula, ang dakula tabi sir. So itong dakula. Iyo talaga ang dakula Totoo mo talaga. yan, diit maski ihapot mo sa mga religious, diit na sana nakakaaram kung ano ang mga patron dyan sa mga simbahan na yan. Talaga igwa pa pala mga istorya talaga sir. Dyan sa Kagsawa asin Budyaw, na kayo po talaga maaraman kan mga tao. Mas dakula palang talaga ang Budyaw Church. Ang ipinost ko nga ni kasubagong aga dyan sa Facebook na ang Budyaw ay importanteng lugar ka itong panahon. Dahil nga ni duman sa Inot, iguang spring dyan na may hot spring dyan. Garilos Baños yan eh. Opo. Kaya nginaranan ang lugar na iyan Banyadero dahil ang banyo ay karigusan. Ang Los Baños sa Laguna, karigusan man. Iguang spring dyan sa Budyaw na pigbibisita kan mga turista dahil nagkakarigusin na dyan. So bako sa nasa Tiwin may hot spring. Dyan sa Budyaw ka itong panahon may hot spring. At ayun addition pa, sa Budyaw ay igwang bullfighting arena ka ito. Oo. So itong mga toro tabi sir, Iyo, dakulon kitang dae na aaraman tungkol dyan sa duwang banwang iyan. Ang Budyaw, of course, ang Budyaw ngunyan, parte na kan Banyadero. Pagkatapos ang Kagsawa ay parte na ngunyan kan Busay. Talagang interesting pa lang talaga sir kung aadalan tang mga historical background kayo ng mga lugar direct sa Daraga. Iko pa lang kita mga dae pa nagkakadiskubre na mga detalye kan history. Iyo, dakulon pang dapat na maaraman na dae na i-istorya. Kaya siguro kan 2014 nga ni October ay nagkaigwa akong controversy kan sinabi ko na dae man natabunan ang simbahan kan Kagsawa. Dakul pa sa mga turista pati sa mga teacher sa eskwelahan nagsasabi na natabunan sa simbahan dahil man natabunan sa simbahan. Opo. Ngayon po sir na ika-207 ng anniversary kan pagtuga kan mayon kan 1814 po. Bilang historian po ay nakakaaram sa talagang istorya dyan sa Kagsawa asin magin man sa Budyaw. Ano po ang mensahe niya to sa mga kababayan niya tungo niya nagdadagog sa tuyang programa? Ang significance kan Kagsawa ay bako sa na dyan sa ruins na yan. Bako sa na so destruction kan Kagsawa. Ang dapat tang maadalan dyan sa Kagsawa. Kung magyan ka mo, hilingon manindo giraray so ibang ruins. Halimbawa, aso Casa Real na nasa atubangan kan Kampanaryo.
So nasa wala na quarters kan mga Francescano at sa kataning kaayan sa eskwelahan. Tapos sa likod ka ito mga tindahan sa tuo, sa wala ko nakatubang ka sa kampanaryo, mahiling mo sa ruinas kan ayuntamiento. Ang kagsawa ay sarong typical na pueblo kan panahon kan mga Kastila. Nyaon so simbahan, nyaon so government house o ayuntamiento, nyaon so eskwelahan, nyaon so social hall, so casa real. So typical ang layout na yan magre-represent sa kudno niyan kung ititrace nindo ang mga ruins na yan. It will typically represent kung ano ang itsura kan mga pueblo o kan mga towns na itinugdok kan mga Kastila ka itong panahon. Na gabos na kadaklan kan mga tao ay piggugrupo ninda sa palibot kan simbahan. Sa palibot kan simbahan, abajo del campana, sa irarom kan kampana. Dahil ka itong panahon, napaka-importanteng bagay ang kampana sa sarong pueblo. Kampana ang nag-a-announce pagka may misa. Kampana ang nag-a-announce pagka orasyon na sa hapon. Kampana ang nag-a-announce pagka may gadan. Kampana ang nag-a-announce pagka emergency, may indultong maabot. Kampana gabuskan. So, ang kagsawa dapat hiling ang tabako sa na ruins, bako sa na so kagadanan kan mga tao niyaon dyan. Dapat hiling ta ang kagsawa bilang sarong relic, sarong padron kan pueblo ka itong panahon kan mga Kastila. So yan tabi sir, salamat sir sa oras at salamat man po sa impormasyon na pinaghiras mo sa muya-ngunya na pagkaudto po. Salamat po sir. Salamat man sa mga Thank you po, sir. Nintendo. Salamat po sir. Hapon po. Opo. So yan tabi mga tugang, si Sir J.R. Abdon Balde, sarong pamosong historian, manungod gani kay niyong kagsawa asin Budyaw Ruins. O, Grabe ngunan, pala, aram no? nindo. Ngayon, aram ko na. Aram mo nang Now I know. Nabako lang mga tugang ining kagsawa ang tawan ang importansya magin man sa mga pagtaraid pang mga lugar dyan sa kagsawa. Oras niya to mga tugang, sarong minuto na sana bago mag alauna. Okay, good afternoon damo na sabi ni 8461. Good noon po Ma'am Angel and Sir Renz. Binabati ko po si Nika Saza. Kan Barriada nagpapangudto na po siya ngunyan. Oras na Kuya Renz para mangudto naman. Oras na para mangudto naman kita. Salamat po sa gabos sa nagantabay sa programang Iskaramusa. Nakaibanin nungon yan sa lado teknikal si Kuya John Napolis. Siyempre kami ang mga presentador kan programa. Presentador! Sa ngaran ni... Sabi ni Papa Mar, ang kagandahan ng South Angel Mustaza. Kaya iba siyempre ang solamenteng, solong-solong, Tito ng Albay. Mag-iriba naman kita sa aga para sa sunod na edisyon kang Iskaramusa. Bye-bye! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family